Tunia hi episode 12 ina ngai kit diu ahi. Nungah nu aman phat in gollhang pan jong ahol lele in, ama jong akihei lele in ahile, alung avai in tola hin akisep lhu tan ahi. Chensang toh inreng in gollhang pa amu lhon lou phat hin, room a um dinga kisei ahin, ama hi hoilanga che dan ham atin, ahol lhon in ahile, polanga tola ana um chu amudoh lhon in, amanin jong insunga apuilut lhon tai. Kim Hun Ji ahung khahdoh phat in akoma anu le apa chu ave in, doctor ho jong chu ave in, hilai muna ipi kabol dan ham atin ahile, anu in gari accident natoh in khatcha jong nahet lou dan ham atin, Hun Ji hi alungdong in koi ham accident kei kahi dan ham atin, anun accident natohna a kona kum 5 jouva nahung khahdoh pan ahi, atin aman jong doctor pa kom hin, ipi jeh a thil khatcha jong ahet lou dan ham atin ahile, doctor pan lungkham hih in, sotpi kho helouva um huai in hitia hi thil atoh ji mong u ahi. Oltah a ahung dam phat le hiche ho chu ahet kit ding ahi nai. Tua hi ahung khahdoh meimei jong hi kipa thu isei diu ahi atipeh e. Doctor ho jong hi apotdoh uvin, doctor pa nurse ho kom hin, Kim Hun Ji hi phatea ivetkol diu ahi. Ama hin a memory ho jong ahe nai hih in, hoitah a ivetkol diu angai e atin, akihounau chu professor pa in ajadoh in, nungah nunu in achanu kom hin, imacha jong nahet lou dan ham atin ahile, Hun Ji in hinge imacha kahepoi, kalu jong hi anai atin ahile, anun nahet louva hijongle imacha akhoh dehpoi. Hiche ho chu hatah a nagel angaipoi. Nadamdoh chu athupi pen ahitai. Kakipah val e atin ama jong alhiso in ahile, achanu hin nakipah ahile ipi jeh a nakah dan ham atin, apa jong hi alhiso in ahile, Hun Ji in hepa nang jong ipi jeh a hitia hi naum dan ham atin, anu hin gentheina tampi nahin thoh ahin, hitichan nahung dam jong hi kakipah e atin kipa thu aseiyin, professor pan aumchan u chu ave in, nungah nun a memory khatcha ahet lou chu ahetdoh phat in, ama jong hi anuiyin apotdoh tan ahi. Chensang in doctor pa kom hin bongpal hi pha hinam ipi ti ham atin adongin ahile, doctor pan ama hin boina imacha aneipoi. An le tui phatah a neh lou jeh a thachau ahin, nikhat chulai a um uvin lang aban le napot thei u ahitai atipeh e. Doctor pa chedoh phat in Chensang in, Hun Ji achedohna nikhat bou ahi nalaiyin, ama ipi jeh a hibang silom a hi genthei dan ham atin, inreng hi alungdong in ipi jeh a bongpal in genthei athoh dan ham atin ahile, Chensang in bongpal le Hun Ji akilungset thu chu aseipeh in, chuphat in inreng in, Hun Ji in adei chu bongpal hi dan ham atin ahile, Chensang in hinge bongpal in jong ama adei ahi. Chujeh a chu Hun Ji apotdoh le ama hitia hi um ahi atipeh e. Inreng hi atija in bongpal toh Hun Ji hi kingai lhon dan ham atin, Chensang in jong ama hi akoiyin, hinge amani hi kingai lhon ahi. Hijeh in chun bongpal hi voh ding jong nagot lou ding ahi atipeh tai. Mingchul in Saman nu hi akimupi in, thil anodohna manchah dang khat hi aum nalai e atin ahile, Saman nu in hiche aume nati chu atahtah hi dan ham atin, Mingchul in thempupa toh kakimuto in aman eiseipeh ahi. Bongpal nu hi athi masangin, thempu lenpen pa hi akimupi in, adang khat hi asempi kit dingin ana sei e atipeh e. Ahivanga hiche manchah hi aumna koimachan ahet lou u ahi. Saman nun achuti ahile, bongpal pa in athi masanga ajinu koma agalahdoh chu hichu hiding dan ahi, atin ahile, Mingchul in hinge, hijeh a chu lhagao phalou jong hi hiche manchah holdohna dinga bongpal koma hi um jing ahi atipeh e. Saman nun Mingchul kom hin achuti ahile nang jong nakichih thei ding ahi. Aman athil hol hi atahtah ahile nang jong hi naboi thei ahi atipeh e. Professor pan nungah nu I card hi ave in, ipi kabol ding hitam atin alungdong lheh e. Mingchul jong bongpal in in achen ahile aholmo phat hin, aman jong phone abol in ahile Chensang in phone ala in, bongpal hospital a aum chu aseipeh tai. Chuphat in Mingchul jong gangtah in achen, Chensang kom in ama hi ipi ti ham atin ahile, Chensang in ama hi akiha suhkhah jong ahipoi. Atahsa hi alal val jeh a nikhat bou um dinga doctor hon eisei u ahi atipeh e. Mingchul in gollhang pa hi ave in, adongmanu hi angaitan ding hidan hinte. Ahile nangni la koi nahi lhon am tin adong in ahile, Chensang in keini hi bongpal dinga a senior ho kahi lhon in, chule business khat jong kabol khom uve atin aman jong a business card chu ape in, keiho in thilha jong kanodoh jiuve atipeh e. Mingchul in amasa Gempo in a kisuhto chu ahin geldoh in, nasei lhon dan chu nangni hin bongpal hi namanchah lhon a, thilha ho hi nanodoh sah hon ham atin. Ama jong alunghang valin Chonsang hi abil tianin amanin. Thilha nodoh ahi ichan a aphatmo nahet lou ham. Nangah han lou ding ham. Bongbal hi khatvei nahin koudoh kit na hile nang hi kavoh ding nahi atipeh e. Aman jong gollhangpa hi aven thilha khat jeh a hibanga hi nadammo dan ham atin. Chonsang le Inren komin hoimacha napotdoh han lou ding ahi. Ken doctor pa kaga kimupi ding ahi atin akah chu asedan in adalha tai. Chonsang in ama chu koi hidan ham kabil jouse asat lha dih chan e atin. Inreng in ama hi bongbal dinga asopi ho hi maithei ahi atipeh e. Chonsang in kagil akil e neh thei beh ineh lou ding ham atin. Chuphat in Inreng in ana um jingin ken gachon nange atin apotdoh kit tai. Nungahnu hi kum 5 sung adammona kona hung damdoh ahi jeh in, miho hin akipapiuvin a room a hin aven achiuve. Doctor pan jong nungahnu hi akhut ho exercise abolsah in, nathajung ho jong hi aboi khatcha aumpoi. Ahivangin chomkhat tadi hi kenga jong lam najot lou ding, wheelchair hi najah ding ahi atin. Hospital hon jong akipaman uvin ama hi pahcha apeuve. Doctor ho le nurse hon jong ama hi akipapiuvin. Nungahnun jong doctor ho chu aven ahile, mi chombeh doctor vana kivon khat hi amun. Ama jong hi alungdong lheh e. Inreng jong ahung phei in ahile, mi tampi in nungahnu ana vet u chu amun. Ama hi kum 5 jouva adammona kona hung damdoh ahi atiuvin. Chuphat in aman jong agal vet in ahile, Hyunji ahi chu ahedoh tai. Ama jong alungdong lheh in banga min kijih chu ave kit in ahile, Kim Hyunji tia kijih chu amudoh tan ahi. Gollhangpa jong ahung khahdoh phat in, Hyunji akoma kona aman chu ahin geldoh in, ama jong ahola che ding atin ahile, Chonsang in ama hi akhamin doctor hon nachedoh theilou dingin asei uve atipeh e. Inreng ahung lhun phat in Chonsang in, Bongbal in Hyunji aholdoh dingin asei e atin ahile, Inreng in tuin chun Hyunji kahin mui atipeh e. Gollhangpa jong alungdong in Hyunji kamu e tia nasei ham atin ahile, Inreng in henge hospital langa kahung na in chun ama hi kamui atipeh tai. Chonsang in ipi nasei dan ham, Hyunji hi thilha ahin, nangin ama ipi ti namu ding ham atipeh e. Inreng in ama toh kilou tah mi khat kamu ahi. Chule a room in jong chun Kim Hyunji tin amin akijih in atipeh e. Chonsang hi alunghangin nang jong hi adammo hi nate atin achalpang athamin ahile, Inreng in atahtah a kasei ahi. Mihon ama hi adammo in chule kum 5 jouva hung thoudoh danin asei uve atipeh tai. Chuphat in gollhangpa jong akipatdoh in nungahnu umna lang chu agahol tan ahi. Hyunji hi room in aumin aman jong butterfly lim khat hi ana jih in. Gollhangpa jong achen ahile room sunga Hyunji aum chu amudoh phat in, ama jong akomin achen. Nungahnu hi akoiyin ken la amanga kagel nahin. Nahin chu kakipah vale atin ahile, nungahnun ama hi asondoh in. Ipi nabol dan ham, nang hi koi nahi ham atin. Gollhangpa neihet lou dan ham, kei hi Bongbal kahi, neihetdoh theilou ham atin ahile, nungahnun kamin hi ipi ti nahin het ham vang kahepoi. Ahivangin ken nang hi kahekhapoi, lungset tah in chedoh jengin atipeh e. Hyunji nu ahungin aman jong achanu kom hin ama hi koi dan ham, nahet kha ham atin ahile, Hyunji in koi ahi ken kahekhapoi atin. Chuphat in anun Bongbal komin nang koi nahi ham atin ahile, Bongbal in jong seiding ahet lou phat in neingaidam in, ama hi kahetsa khat toh kilou kasa ahi atin apotdoh tan ahi. Inreng toh Chonsang ahung lhon in Bongbal kom hin, Hyunji in nang nahet hinam, ipi asei em atin ahile, Bongbal in ama hin eihepoi atipeh e. Gollhangpa chedoh phat in Inreng le Chonsang in Hyunji hi agalvet lhon in, Hyunji hi anu toh ahung doh lhon in, Inreng in Chonsang kom hin, ama hin kei jong eihet lou hile akilom e, ipi ti ding ham atin ahile, Chonsang in Bongbal bon helouva nang nahet dinga nakisei dan ham atipeh tai. Inreng in ipi jeh a eiho hi eiheimil u hiding ham atin. Chonsang in achutile ama hi thinai louva atahsa hilai a um ahin, alhagao hi vahlele a eiho toh eikivoh mu ahi. Ama accident na hi kum 5 ahitai natiuvin. Achuti ahile eiho toh eikivop nau ho jong hi khatcha ahet lou hinte atipeh e. Chuphat in amanin jong nurse khat hi akimupi lhon in, nurse melhoinu tin apahcha lhon in, Kim Hyunji chungchang thu ho hi ahin dong lhon tan ahi. Gollhangpa jong hospital a kona ahung potdoh phat in, Myungchul in ama hi neh ding asempeh in, Bongbal in amasa nang kasen chu neingaidam in atin ngaidam athum tan ahi. Chonsang toh Inreng in gollhangpa hi ahung kimupi lhon in, Hyunji in nang bouseh hi nahet lou ahipoi. Achesa kum 5 a thil ho hi aman khatcha ahetapoi. Ama hin achesa kum 5 masanga gari accident ana to ahin, hichea kona hi thil khatcha ahet lou ahi. Ahivangin hiche ho hi chomkhat na ding bou ahi. Aman a memory ho hi abona ahin nungnei kit ding. Tua hi Hyunji ahin doh meimei jong hi ikipa diu ahi. Chule hitobang phat ho le hin ama koma nang hi na um ding ahi atipeh lhon e. Myungchul ahung doh in accident chaiya koi hi hingdoh a nasei hon dan ham atin. Cheonsang in akichat jeh in abil lang khat hi akisep in. Bongpal in a bag adalhah jeh a kahung thahpeh lhon ahi atin apotdoh lhon tai. Myungchul in gollhangpa komin Hyunji chu hing dan ham atin ahile. Gollhangpan henge kei hospital kaumna chu ama jong um ahi atipeh e. Cheonsang in aloipa kom hin. Hyunji toh bongpal aumkhom na dingin thil nabol in. Achuti ahile Hyunji hi nangin nangailou hitam atin ahile. Inreng in Hyunji akipana chu kei dinga jong kipana ahitai. Chule bol ding poimo tah khat jong aume atin. Cheonsang in ipi ibol ding ham atin ahile. Inreng in hichepa hi imatdoh ding ahi. Aman Hyunji gari a atah a don louva ana dalhah ahin. Ama matdoh ding hi kei dinga mission lenpen ahi atipeh e. Police pan jong Professor Jo pa ana thi dan chungthu hi ahin khol pan tan ahi. Ama jong police khat toh hin amasa a Professor Jo pa khihlhahna in a chun ache lhon in. Aman jong akhihlhahna mun ho chu ave in. Aloipan phone ahin bol in Chief pa in nakou e hoilai a nache dan ham. Hiche thu hi nungkhol kit dinga nagot ham. Ama hi insanga akhihlhahna kona thi ahi bouve atin ahile. Police pan amun tah in kache in. Ama le ama achama akhihlhahna dingin hichelai mun hi asange. Mi khat in anunga kona asotlhah hiding ahi. Chule hiche pettah hin in a hin achapa le ajinu aume. Professor Jo Hae-sung thu hi kakhol kit ding ahi atipeh e. Nungahnu jong hi wheelchair in ahung touvin. Ama jong ahung phei in ahile amasa room a doctor chombe khat amupa chu amu kit in. Aman jong ahoupin ahile pasalpa hin houpi louvin adalha tai. Professor Jo ahungin numeinu kom hin na room hoilai ham ken nahung thah nange atin. Aman jong nungahnu hi atol phei in. Akisuhkhah dan thu ho chu adongin ahile. Nungahnun doctor ho seidan in min gari a eitah a jamdoh in asei uve. Ahivangin ken hiche ho hi khatcha kahepoi. Accident na a chu katija val a kahet lou ahin. Hyunji nu ahungin ahile amu phat hin. Achanu komin ama hi koi dan ham atin. Achanun aman hilai muna hi eihin nungpui ahi atin. Chuphat in anun jong Professor pa komin kipa thu aseiyin. Professor pa jong hi apotdoh tan ahi. Anun jong Hyunji komin ama chu koi dan ham atin ahile. Achanun ama hi ahoi vale ken kadei mi ho ahi atipeh e. Gollhangpan jong nungahnu hi aga kimupi kit in. Kei hi midonmo kahipoi, amasa chu neingaidam in. Na memory namansah lam ken kahet lou ahi atin. Nungahnun ipi nahung hol kit dan ham atin ahile. Gollhangpan tua hitia neibol hi na memory aum tengle nakisih ding ahi atipeh e. Nungahnun kakisih lou ding ahi. Chule nang hi koi nahi jeh a hitia hi kei neibol ham atin ahile. Gollhangpan kei hi Park Bongpal kahin nadongmapa kahi neihet lou vanga atipeh e. Nungahnu hi anuija in kei toh nang kingai dinga nasei dan ham. Hithei ponte atin ahile. Gollhangpan eini hi ikingai meimei hon ahipoi chen jong ichen khom ahi atin. Nungahnun itia jong chu ichen khom dan ham nang hi angol nahitai atin. Gollhangpan thilha nahi patna chu ichen khom lhon ahi. Chule nang hin kei jong neidei jeh in muntina neijui lele ji e. Ima jouse atah kasei ahi atipeh e. Nungahnun hichu hithei ponte. Nang hi kamidei dan chi jong nahipoi gangtah in potdoh natin ahile. Gollhangpan tule tua neihet ding jong angaipoi, nahin jong hi kakipa ahitai. Atin aman jong aphone hi alahpeh in. Ama number hi ameh alutpeh in. Neingai phat le neihin call ding ahi atipeh e. Aman jong lekha toh a toothbrush ho hi ahin ladoh in nungahnu apen. Tunia hiche ho thah ahi hung kahi bouve atin ahile. Nungahnun nasei dan chu jing le nahung kit ding ham atin. Gollhangpan jong henge atin ahile. Nungahnun tukal hi nahung kit lou ding ahitai. Nahung kit na hile police ho koma report kabol ding nahi atipeh e. Gollhangpan jing jongle kahung kit ding ahi. Na memory ho hi nanei tokah a nisih le nakoma kahung ding ahi. Chule ka o nangainom ahi jongle phone neihin bol in atin adalha tai. Hyunji nu ahungin ahile toothbrush ho chu amu phat hin achanu kom hin, hiche ho hi nakichoh dan ham atin. Hyunji in ahipoi gangtah in lekha toh hiche ho chu lehmang jingin atin. Anun jong toothbrush hi aven, amasa najah toh akibang chet e. Naneo va konin adang ho hi khatcha nadeipoi. Pink color bou hi nadei jin, color dang kachoh ahi jongle nalunghang ji e, atin. Chuphat in aman jong anu komin toothbrush ho chu akoi dingin aseiyin, aman jong lekha khat chu aven ahile, akikah a lim khat hi ahung kilhan, lim a thil kijih chu aven, hiche hi kei handwriting ahi, atin. Chupet tah hin amasa gollhangpan ahin kou ji chu ahin geldoh e. Gollhangpa jong hi niseh le nungahnu hospital umna hin ana che jin, ama hi ana kithopi jin ahi. Min Chul in Kim Hyun Ji nu ahung kimupin, aman jong nungahnu ding hin gift apen, ama ahung khahdoh chu kakipah e, atin, ama jong chedoh ding akisan ahile, Hyun Ji nu in, hiche ho hi koin anchoi a kasei ding dan ham, atin. Min Chul in, thempu akhoh akhoh pa chun nahung peh ahi, tin seile chun aman ahet ding ahitai. Chule akoma hin ngaidam jong kathum e, ana seipeh in, atin, ama jong apotdoh tai. Nungahnu jong hi professor pa toh akihou lhonin, college akai thanop dan ho hi aseiyin ahile, Professor Joe in, nanop ma hile keiho college a jong nahung kai thei ahi, atin. Nungahnun, accident kato masanga hilai college a chu kai ding kathanom ahin, hospital a kona hi ni thum joule kahung potdoh ding ahitai. Chuphat le college a kahung ding ahi, atipeh e. Min Chul jong ahung potdoh in ahile, professor pa le nungahnu ana toukhom chu amun, Professor Joe in hilai muna ipi ahung hol dan ham, atin alungdong lheh e. Gollhangpa ahungin Min Chul amu phat in, hilai muna ipi nahung hol ham, atin ahile, Min Chul in, kahung mo ahung hung ahi bouve, atin. Aman jong professor pa chu hoitah in aven ahile, gollhangpan amudoh phat hin, Hyun Ji in hilai muna hi ipi abol dan ham, atin. Min Chul in, Hyun Ji natinu chu ama hi hidan ham, atin, Bongpal in jong henge, atipeh e. Gollhangpan nungahnu dingin antui tahtah ahin sempeh in, nungahnu komin, thil khat beh nahetdoh umlou ham, atin ahile, nungahnun, imacha kahepoi. Chule nang jong hi psychiatric ho koma nache dinga kasei hilou ham? Kei hi neihung suhboi da jengin, atipeh e. Gollhangpan, nagilkel lou ham, neh ding kahin choi e, atin ahile, nungahnu in, nadu ahile nangin kineh jingin, khatcha kaneh nompoi, atin. Chuphat in gollhangpan, sa kahin choi e, atin ahile, nungahnu jong hi ahung nomin, aman jong gollhangpan neh ding ahin choi ho chu anen, ken kadu ho hi iti nahet dan ham, abona kei diu toh akibang chat e, atin. Gollhangpan, thilha nahi pet hihen lang, mihem nahi pet hijongle, nang hi an neh nahat e, atipeh e. Min Chul hi Professor Joe clinic in achen, hichepa hin ipi abol got ham khatcha kahepoi. Ahivangin athilgon hi kalolhinsah lou ding ahi, atin. Ama jong nurse teni komin achen, Professor Joe hi kakimupi nome, atin ahile, nurse nun, ama hi aumpoi, phone kabolpeh ding ham, atin. Min Chul in, akhoh dehpoi, akit le ahung nange. Toilet a kache thei ding ham, atin, nurse tenin akoupeh lhonin ahile, ama jong room sunga hin alut tai. Aman jong table lah hi thil ahol lele in ahile, Kim Hyun Ji student I card chu amudoh in, ama I card in hilai hi ipi abol dan ham, atin alungdong lheh e. Professor Joe ahung phat hin nurse nu in, amasa thempu nakimupi dinga hungpa chu ahung kit in, ama hi bathroom a ache, atin. Chuphat in ama jong gangtah in achen ahile, Min Chul toh akitoh lhonin, chulai hi bathroom ahipoi, nalampi namansah dan hinte, atin. Min Chul in, henge, bathroom ahipoi, kei hi lamdih louva kache kha hile akilom e, atin anuisat tai. Nungahnun jong neh ding ho aneh chai phat in gollhangpa komin, ka room a che tange, atin ahile, gollhangpan, chomkhat naum nalai a pha hilou ham, kachangin nom kasapoi, atin. Nungahnu jong hi akipatdoh in che ding atin ahile, akeng akichot lheh min tola akiseh lhuh ding phat hin gollhangpan jong ama hi agaman in, nungahnu hi alunghangin, ipi nabol dan ham, ikikiss kha deh chat lhon e, atin ahile, gollhangpan, ipi akhohna um em, tua kikiss a hijongle apatna ding bon hilouva, atin. Nungahnu hi alunghang valin, nang hi mi phalou nahi, atin avo tai. Nungahnu jong a room achen ahile, doctor khat le nurse khat hin akithopi in room sunga hin apuilut lhonin, aman jong doctor pa kom hin, Doctor Kim Jeong Ho chu kamu kha tapoi, atin ahile, doctor pa hi alungdongin, hitobang doctor min chu hilai muna hin aum khapoi, atipeh e. Aman ana mu ji Doctor Kim Jeong Ho hi athisa ahitai. Nungahnun jong aphone aholin ahile amu lou phat hin, anjo a chu kakhehsah hitante, atin ahol din ache tai. Gollhangpa jong ahung potdoh in ahile, nungahnu phone khehsah chu amu phat hin, ama jong ape dingin ache tan ahi. Nungahnu hi ahung phei in ahile, lampia hin Doctor Kim Jeong Ho lhagao toh chun akitoh lhon tan ahi. Langkhat in doctor pa in aloi ho kom hin, Doctor Kim Jeong Ho min hi kahet khah toh akilou ve, nahet lou u ham, atin ahile, pasal khat in, ama hi nahet lou dan ham, kum 10 masanga hilai hospital a ana thi ahi, atipeh e. Doctor Kim Jong Ho in hospital a mi ho hi operation abolna a ana tha ji ahi. Police hon ahetdoh phat uva ama man dinga ache uva ahile, ama le ama a room a hi ana kithat ahi. Thilha doctor pan jong nungahnu hi voh ding agon ahile, nungahnu hi akicha valin apengin, gollhangpan jong apen gin ajah phat in chelang chu adel tan ahi. Episode 12 isei nau hichan hin akichai tai.